Kwaba kuri okushemererwa obwo abakituzi barikukwasa Justus Asiimwe omusyasi gwa motoka eyahangwire omu kazaano k'ekyokunywa kya Kituzi aka Kituzi Drink and Win omu maka g'abazaire be omuri Kibutamo Sheema Munisiparite. Asiimwe n'omwe aha banyamugisha abahangwire ebiconco bitari bimwe na bimwe Okurabira omu kunywa eky'okunywa kya kituzi omu kazaano akakoreirwe ahari Independence Park omu rurembo rwa Mbarara. Abazaire b'omuhanguzi basiima aba kituzi. Nimbasiima mwebare obuheereza kandi nsiima Ruhanga ahabw'okureba ngu eka egi nayo yaahangura motoka. Mbwenu shi oyebuuza okunywa shilingi rukumi rwa kituzi mukahangura motoka omu famire? Mbwenu ninsiima aba kituzi ahakuba nyowe nkaba nimmanya ngu obu nibabiiha. Kwonka kituzi mwebare, mwebare, mwebare munonga, mwebare, mwebare. Akazaano k'aba kituzi aka Kituzi Drink and Win nikagumizamu kandi hati hatsigaireyo emotoka ina z'okuhangura n'ebindi birabo. Omwaka ogurikwija nituzagarura show endiijo, tuzagaruka nitureeta the same car, nitureeta emotoka nk'ezi. Abamwe bahangwire ente. Only bought a bottle, nagura bottle ya Kituzi drink aha shiringi rukumi rwonka, akaboto kamwe so nahangura esimu. So ebirabo bikiriyo, mwekwate ekyokunywa kandi ekyokunywa n'ekyanyu. Gashakwe Elias Rutugusa.